oké, nou ka kontinyé. Jòdla, nou menm, nou kay vizité le Poisson d'Or. Zò ka konnèt. Vwala, sé bon manjé ki ni. Pa pè vin la, Port-Louis sa ka bèl, an di'w. Donk, kijan la ou? Bon, pèp Gwadloup, pèp Port-Louis, zò ka konnèt, nou avè on gran nonm la. Donk, ban nou non a'w. Madel, Madel Dimitri. Donk, èskè ou pé èspliké nou pakou a'w an dé mo, kat pawòl? Bon, pakou an mwen, senpleman, an lévé isidan, donk an lévé adan, dépi tou piti, an lévé ak manman mwen. Donk, an té pwogré kuizinié, tousa. Donk, an pati an moman an métwopòl, donk, an ay pasé diplòm an mwen anba la, épi an ritounen isidan. An woulé bòs an mwen enpé patou, épi an ritounen rèstoran an mwen. Donk, èskè ou ka di, avèk le tan, ou ké pran sa, sétadi ou pran sa an men lè madanm-la ki an rètrèt? Sétadi kè aktyèlman, sa ka fè kanmenm kèlkè zanné kè sé mwen ki la. Ah wè? Donk vwala, donk an ja an plas, é pafwa nou ka éséyé rénové, nou ka éséyé mèt sa toujou o diapazon. Rèstoran ni plis de 60 an, sé on patrimwàn. Ah wè? Donk si ou vin la pa pou ayen. Donk la, nou ka éséyé pòté mannèv, kwa, wè. Donk an ja adan, kwa, wè, nou ka fè kawbi-la. Ah wè? Nou bòt lanmè-la, sé ka ranjé bòt lanmè-la pou afè kè sé la. Donk, èskè nou ka travay avè dé pwodui de Port-Louis, kwa. Ok, donk, èskè avè Covid-la, sa ka vansé tibwen? Kijan biten-la yé, anfèt? Ében, avè Covid-la, biten-la rèd. Dakò? Vwala, la, sé vrèman, sé tjenbé pa lagé. Kan ou ja anba dlo, sé tjenbé pa, tjenbé pa lagé. Vwala. Ok, é ki mésaj ou té ni ba pèp Port-Louis? A ben, sa an té pé di pou pèp, pou jénès Port-Louis, sé tout sé jenn-la ki la la, révéyé zòt. É Port-Louis la, Port-Louis ni on gwo potansyèl. Sa ki ka manké Port-Louis, sé jénès. Zòt ka la, nou ka pati, mé pansé o rètou. Dakò? Pansé kaz a zòt. Paskè pa ni pon dòt koté zòt ké santi zòt a kaz a zòt ki an Gwadloup. Prèmyé biten ou ka santi lè ou rivé anba la, sé kè ou pa a kaz a'w é yo ka fè'w santi. Donk, si ou pé ritounen, si ou ni on patrimwàn ki ta'w, vin prézèvé. Oh! Nou ka kontinyé. Alò, Dimitri, an dé mo, kat pawòl, nou ka vwè kè nou ni on biten séryé douvan nou la. Donk, èspliké nou ki pla ou fè, anfèt, jòdla. Alò, jòdla, sé bous. Alò, bous Port-Louis, wi. Sé péchè Port-Louis, en, pwason Port-Louis, sé péchè Port-Louis ka ban nou. É donk, jòdla, nou fè on bous, on va dire, on bous meunière. Nou ké di pito an kréyòl an nou, on bous fri, on pwason fri, avè zonyon, byen asézoné, avè on bon ti sòs chyen. Vwala, donk, an agrémanté'y, kon zòt ka vwè. Vwala. É èskè sé on biten ki dèmandé? A wi, sé on biten ki dèmandé, en. De pli an pli, kliyan-la ka chèché sa ki ta'y, en. Ka chèché a manjé pwason lokal, en. Dakò, donk, vwala, pa ni pli bon ki sa. An plis, pwason-sa, sé on pwason ki mèg. Donk, o nivo diététik, i pafè. Pou sa ki o réjim, tousa, vwala. Donk, apa bous, ki pwason dòt ou ka prézanté konsa? Paskè an ka vwè. Alò, apa bous, nou ka prézanté tout pwason, en, grandjèl, tanch, vivanno, djèl féré, gorèt, taza, ton, tout sa an trapé, dorad korifèn, tout sa an trapé. Solèy, kardinal, tout sa, tout sa, tout. Platin, tout sa, tout. Donk, sé dé pwason kè yo ka mennen ba'w lè jou menm oubyen sé dé biten? Alò, sé pèch du matin é pèch du soir. Sa ka di. Ok. Donk, ou ni langous, ou di nou, ou ni pa mal de choz. Nou toujou ni langous an rèstoran-la, sé Poisson d'Or. Nou toujou ni pwason, toujou ni langous. Sa vlé di, an ka konséyé zòt dè vin wè Poisson d'Or la. Manjé-la bon la. Sa sé travay a chèf sa. Ében, Dimitri, nou ka di'w mèsi, nou ka di'w bon kouraj. Tala, sé pou Elzan Record. Port-Louis sa ka bay an di'w manti pa adan. Pa kont la, nou kay vizité lasosyasyon MKB. Zòt ka konnèt, swiv nou. Bonjour madame. Bonjour. Comment allez-vous ? Ça va, ça va. Alors, comment vous vous appelez déjà ? Alors, moi, c'est Joëlle Vénus. Et est-ce que vous pouvez nous parler de votre association ? Depuis combien de temps que vous êtes là ? Alò, Mouvman Kiltirèl Boula, nou la dépi 15 lanné. Déja, nou sé on mouvman kiltirèl, donk nou ka fè ésansyèlman, a lorijin, sé té pou té fè mas, dévlopé mas an nò Grann Tè la. Bon, apré, èvè lé zévènman, tou sa i ka fèt, mas-la dan le nò pa djè pran. Donk, alè-la, nou bay on dòt oryantasyon, nou ka fè vente de repas à emporter tous les 15 jours. Nou ni on atelier couture osi, mé bon, pa rapò a pandémi-la é tou sa, nou té oblijé mété'y an somèy. Sinon, nou ka vann repa, nou ka fè dé mach osi le samedi après-midi. Sa ka pèmèt nou dè dékouvè téritwa an nou, Port-Louis. Sé ni onlo koté Port-Louis kè nou pa konnèt, kè nou pé maché anba tout bwa. A pa yenki fè le littoral, mé ni maché andidan bwa Port-Louis. Épi, vwala kwa. Nou ka pòté mannèv. Nou sé on ti gwoup, mé kaka an nou gwo. Alò, apré pandémi-la, ka zòt ni lentansyon fè, ka zòt ja mèt an plas? Alò, sa nou ni lentansyon fè, sé vré kè nou té vé, optik an nou, sé té kwayan kè pandémi-la té ké arété, sé jou-la la, nou té ja di nou té ka mèt an plas on mouvman avè dòt moun an nò-la pou té dévlopé mas-la. La, nou ké vwè sa otrèman. Donk la, nou ka pansé mèt an plas on atèlyé maké kréyòl. É anplis dè atèlyé kouti-la, donk atèlyé kouti-la osi nou ké rèpansé'y, paskè nou té apéprè on dizèn dè madanm ka koud. É fo sav kè sé on moun Port-Louis menm ki ka ban nou sé kou-la, i ka mèt tan a'y a dispozisyon an nou pou ban nou savoir-faire a'y. É sa pou pratikman ayen, kwa. I vrèman de tout cœur avè nou. Donk sé sa nou ka éséyé dévlopé, éséyé dévlopé le lien kè nou pé fè avè dòt moun. É osi, objèktif an nou, sé, pandan pandémi-la, nou ka rann granmoun an nou vizit, moun ki alantou an nou, tou pré mas-la, nou ka rann yo vizit, nou ka enkyété nou dè savé kijan yo pasé nwit a yo, jouné a yo. Donk, a wi, sa trè enpòtan, paskè sé laj yo ka pran, yo bizwen nou osi. Donk nou ka tyenn a toujou asiré nou kè yo byen, kè sa kay. Donk sé sa osi, objèktif a MKB. Alò, ki mésaj ou té ni ba pèp Port-Louis, on ti bonjou, ka ou té ni a di? Sa an anvi di pèp Port-Louis, éfèktivman, an ka di pèp Port-Louis bonjou, pèp Port-Louis ki andidan Port-Louis, pèp Port-Louis ki andéwò Port-Louis, pèp Port-Louis ki toupatou, ki an fwadi-la, nou kont, ni moun Port-Louis toupatou, Ozétazini, an Ostrali, o Japon, tout sé moun-lasa, an ka di, fò nou, sèl biten fò nou chonjé, òmi tout divizyon nou té ké pé tini, le pli enpòtan, fò pa nou jen oubliyé, nou sé moun Port-Louis, é yo toujou di, nou madanm, nou sizé kon dam Port-Louis ka atann kavalyé. Mwen, an fiè d'être on dam Port-Louis, menm si an pa atann pou on kavalyé. Mé Port-Louis la vaillante, fò nou pran doubout an nou é kontinyé si vwa-la nou ni la. Ében, nou ka di'w mèsi. Ben, dè rien. É nou ka di'w à la prochaine. Pa ni pwoblèm. Sé Bwèl Zayan. Port-Louis sa ka bay, an di'w manti pa ladan. Bon, sé Robert Chamanel. Toujou. Bonjou, na, ou ja konnèt. Bonjou, na. Si ou ka fè manjé, fò ou sa lavé. Yonn pa kay san lòt. A wè, on bèl konba sa. A, bonjou, na. Nou lévé adan'y. Nou lévé adan'y, pou tout moun sav kè nou pa, ayen pa fè nou pè. É a pa pou di kè yo ka mandé'w lenposib. Ou ka di sa yo ka mandé nou sa senp. Wi, sa senp, sa senp. Sé biten dè touléjou kè ou, pou nou pé transmèt timoun an nou, paskè la, on transmisyon ki pa fèt, en, sé, alè. Éfèktivman osi, non sèlman transmisyon-an pa fèt, é osi, fò ou ka konpozé jénès-la. Fò ou ka konpozé èvè'y, kon di la, fò, byen kè ou ka ba'y lidé, mé li osi, fò ou ka pran lidé a'y, kè pa moman, yo ka di sé plizyè pawòl, plizyè pawòl ki ka fè on bon pawòl, en. Sa vé di kè le pli souvan, nou ni tandans a di yo an tan an nou. Sa byen bèl dè di an tan a'w. Wè, mé aktyèlman la, sé tan a'y, en. Tan a'y èvè'w, fò zòt twouvé on jis milyé adan sa. Paskè si i vwè'w pa fè, a pa li ki ké fè. I ka vwè'w pa fè. Wè, paskè mwen, kon di moun-lan, an fè sé pa rapò a manman, granmè, papa mwen, an vwè yo ka fè ti boug. É mwen adapté mwen. Édikasyon-an té rèd, anfèt. Té rèd, i té kijan? Sétadi, pa rèd, paskè dan la mezi kè mi alè-la, édikasyon-an an rèsèvwa la, kè mi an ka transmèt li ba dòt, ba timoun an mwen, ba lé pli jenn, paskè tout vi an, sé on vi asosyatif, kè sé enpòtan sa. Sé enpòtan kè jòdla fò nou transmèt. Ou ka di kè jénérasyon-la ki la la, ou ké pé transmèt yo, èske ou ka di ou ké pé palé ba yo? Wi, tout moun, tout Ou pé palé ba tout moun. Ou pé palé ba tout moun, mé fo tout moun kouté yonn palé. A wè. Paskè si ou sé yenki vou ki ka palé, a ben, jénès-la, i ké fè, i ké tounen do a'y, bon, i ké fè dòt biten. Fo yonn, i ké vwè pétèt i pa ni dwa a lapawòl, ou ka di. Fo yonn kouté lòt palé. I pa gadé sa, en. Yo bizwen èd, en. Pa gadé yo la biten, mé yo bizwen èd, kon nou osi nou té bizwen èd. Mé yo bizwen èd. Fo di la kè Gwadloup ni, an pa menm ka palé pou li, Gwadloup ni on jénès kè an ka fè'y konfyans. An ka fè'y konfyans, é kon di la, nou pa voyé timoun lékòl pou ayen. Jòdla, an ka fè yo konfyans, épi sé nou osi. Pa kont, nou toujou anvi jénès-la fè sa nou bizwen, lé paran. Rèv an nou. Non, pétèt ou anvi fè sa, mé pétèt sa pa entérésé'y. Sa pa entérésé'y, pa biten, oubyen pétèt ou ka di sa, mé ni on fason pou di sa osi. Paskè fo pa a tou pri. Non, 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 fo fè, sé sa an di'w, ma fille, sé sa an di'w, non, non, non. Tout biten ka mandé on ékout, timoun-la, si sé sa i vlé fè. Si ou ni posibilité, ba'y la posibilité dè fè'y. Si ou pé. Paskè jòdla, lavi ka vin dè plizanpli rèd, en. Ayen pa aprann pon, moun pa aprann pon moun ayen. Ankò. Sa sé vré. Gadé an ki kriz nou yé. Gadé an ki kriz nou yé. Nou adan on kriz mondyal, en. Ki vé di kè tou sa ou pé transmèt timoun-la, transmèt. É osi patisipé adan yo, patisipé osi pa o moman an sa i ka fè. Ba'y kouraj. Ankourajé'y. Vwala. Paskè apati di moman li menm ké vwè kè granmoun ka vin gadé'y, dé moun ki pé papa'y, granmè a'y ka vin gadé'y, mwen ka di'w, si 20, ni 15 ké di atansyon, misyé. Si lé gran ja vin kouté nou, sé kè nou ka transmèt on biten. Okontrè, annou pran ti bren savwa-fè a yo. É ki mésaj ou té ni ba pèp Pòlwi? Ki? Mésaj, ki mésaj ou té ni ba pèp Pòlwi? Bon, la, nou adan on vi ki rèd, é sitou ankò la, é nou ni on jenn minisipalité ki antré la, ki ni lidé. Okontrè, pa mèt baton an wou a'y, ba'y posibilité. Ba'y posibilité dè fè. Kwa di dè fè prèv a'y? Dè fè menm twa kawo. Mé édé'y, paskè ay ansanm avè'y. Kon di la, paskè boykotaj pa mennen ayen. An ka pansé kè mésaj-lasa, kè fo pèp Pòlwi konprann li. Kon an ka di pa boykoté, sa vé di kè ni dé ti biten senp, dé ti jès sitwayen nou ni a fè, en. Sé, jòdla, ou ké di zòdi ka pousé si pyébwa. An chak kwen a Pòlwi, ni anpil zòdi. Mé sé fo moun konprann kè pasé lanméri, pasé an sèvis tèknik, é ni on planning, fo nou sav ki jou a tèl zòdi. Bon, sé la, paskè sitou nou bizwen dévlopé lè touris. Paskè an pa pansé kè, é jòdla, nou sé on pèp, nou ka vwayajé anlo. Paskè lè pli souvan, nou ka vanté nou, nou ay tèl koté, nou vwè'y pwòp. Dapré mwen, é jénès-la, dépi lékòl, yo ja aprann li kè, gadé byen, an jénès, i pa fè nenpòt kwa, en. I pa ka fè nenpòt kwa. I ni on koté pou jété biten, i ka jété'y. Mé sa pa jété tout biten a bout chan. Lannuit, nou ka enki vin, nou ka enki jété on biten. A pa mè-la ou ka fè ayen. Sé paskè ou sé abitan a komin-la. Sé ou menm ki ka fè lapenn. Sé chèché jou ou ni jou, sa zòdi, mété zòdi an. Ou ni on biten, yo ka lwé konténè osi, pou nou aprann osi envèsti pou nou menm. Ében, oké, misyé Auguste, ben, nou ka di'w mèsi. Wi, kon la, sé on gran plézi. Nou ka lésé'w palé avè'w. Sé on gran plézi dè konvèsé avè zòt on ti moman, kè tou sa anrichisan. Antouka, nou pa anpéché'w fè mannèv a'w. Non, kon la, nou lévé adan sa. Kon la, sé sa nou ka fè la, la, sé transmisyon pou lajénès. Paskè ki nou vlé, ki nou vlé pa, nou pa étènèl. Sa sé vré. Ében, oké. Oké.